Tá tú a géisioach leis na nagaelgals ar Raidió Rí-Rá. Díomh a chuirde cén cruúil sibh seo an séú eagrán den Podchraoladh na nagaelgals. Sé crackáil se go bhfuil sé an séú eagrán hanahéin ní chreidirné. Is Misha Lucy agus lomhéin tá Alswyn Aoife. agus in nniubaimín de gglair faoi cúpla nodanna atá aganna chun ceirú lena chéile maireachtáil le linn na dianghlasáil nua seo a tear siúl in éireann faoi láthair. Tá sé Jackar golóir dún ar fád leis an aimseart an droch aimseart atá taobh mu agus gachar mar sin bhí sé snachta an tatan seo nach bhfuil sin crackáilte. Ach tá neart nodanna aganna chun ceir a thuirt do chéile beag an in cúnamh agus beag an in crack agus spréomh agan comá ar nós chlór talapíise gur hatníon linn agus leabhar agus rudí a dhéanamh chuile lá agus tasúlan go deithnééis sé libh agus bhí cínse bhirginn hain a roiint linne ar Instagram, Twitter agus Facebook. Glóir gals, cén cur bhfuil sibh éirí weim sibh go mór agus asúm go sibh go má, so chuirtá siúla go bhfuil si ceir glóir faoi láthair? Ja, tá sé aisteach nachhfuil tá braham go bhfuil daoine cinál i dahíar an saoil seois agus braham gohfuil daoine eile chuna fós ag stracailt le stuff bhí mé ag leirt le coglachaí an láhanana agus bhí mar ar Zoom like an 10 Zoom don lá nó cabbé rud agus bhí siad ará bhá tú and I was like tá mé go braach tá an dianghlasáil seo bhád níos deachra i gombrad leis an cíine eile agus dúirt siad tá ansás go dúirtú sin mar tá méid mothú mar an ggéine ach tá le faisiarm sin ará le daoine, tá faisiar an ggóiltaí muin sin is striving a dianghlasáil and I'm like absolutely not like itá gachtan éagsúil ar nóí ach just braham mé hain go páirsanse nach bhfuil mé co-socialta chéine níos mó like chonig mé tweet le déine agus bhí déine ag an rá níimigur leir le daoine níimigurí like dollar zooms tá mé i ggurí brathniú ar Netflix agus sinné agus leir mé liv everything teagmháil like agus just cap me groisi go anrach agus bhí mé ag like ag mothú mar an ggéine tam cinál sasta a bheith me like an bhí beag cos bhfuil me like ag gebrú agus ag fanach and like just fan for my tapeiste ag brathniú ar stuff agus Beiidir like ag I don't know ige seachleide agus feic mé sibh mí an Marta like má mar sin Mood mór ag gebrú is Evelyn sin ag gebrú oh my god is brála mé. Tá mis arás ag gobar an bháile ríist an pas am grou chuid agan ag gobar bháile ó mí mórta agus múntar bunscoile mé, so bhí mis ag gobar an bháile ó mí mórta an blin scate agus an sin thomar arás ar scóil I mí man for go mí na nolog agus jarlam a bheith arás ar scóil ach tá sam like níl sé sábháilte chun sin a dhéanamh nach gona unpack an méid sin Enocht ach ag obair an bháile an tam seo tá sé séirí bhád níos deachara I mórmsa mar like an tam scate bhí gat rud nu agus like ní raibh an brú céine ar múntarí like ón na meán agus ón na tistí kinda I know just mohim an tam scate bhí gat duine kinda just ag géirí ra na múntarí ag déanamh a dhíhil agus creid siad grou siad a dhéanamh seach níhil ach just ní dóilm gúil an takeíoch sin fuin an tam seo agus bhíúpla láir Jackar agam an seachtain scate agus méid mothúsách like overwhelm leis an méid overtá a dhéanamh agam ach tá an ghfuil gachúnta sa tír sa bád céine so dus táir de dhíhil a dhéanamh agus sinné le bhíaltún an éon eile a dhéanamh chuilm I mí Martha in order agus léirí tar go ran na scoilna ag dúna a bheith caiiciise. Agus bhí mis ag fágáil na scoil an lá sin agrá slán gáil ní le feic mé sibh trééis na cásca bíoh brisú jazz agan beag nach blian an inis. Tá sé Jackar le creidún sin nach bhfuil ag brathnú siar beag nach blian ó hin inis agus níl éonar ahra beag nach có at ach leúnmh dé le go lua ba na vaccines agan féidir ag am an teirigh nuair ag mar sin beag sin an jazz féidir tuairlóí an gréig fós níl agan Ba sé ag Harlú, okay? Hí sé tuairlú. Bairin sin a bhíú so do géinetá éisi len tá pléann ag nagaelgals le dog an Greig mar táid ar fád gafa le mama mia. So chumar pléann cheart le céile tá ró le gachtainna le tá daoine ganas ar na logistics agus like etiltí á agus loistín agus tá daoine eile ag ganas ar an íhinnta amach agus ceol an alcohol. Bucalí tá duine ag ganas ar like daoine eile so tá pléann ceart agan
thing. So tá tarlóidh sé. Nach tásúlagan so táid chun sin dhéanamh ach caihan agus fáisiú ga chéine. Má Tá daine le teáil an bá, like, you know, a mama mí a do agus tá an gachtainna ar in a bád. Ba daine teáil ag gur like sibh cosúla sin so tá fáisiú a gachtainna. Oh yeah. Má tá nóhann dún an ba mu an like mansion mór all. So Airbnb lad. Fiúg sé fearfa. Airbnb villa ba sé clás. Bósáil do seo. Bósáil. Ach go dtí sin táúpla nodanna agan chun dul tríd an dianghlasáil seo so ar dús tá muidir géirí cúpla leabhar á phlé. Lé mé an méid sin leabhar le linn an blion seo ach ag fécinn siar ceap méid go lé mé níos mó leabhar atá léite agam ach arénos. So thusa mé mac agus lé mé na sreath na haislinge. Sreath na haislinge is sprála mé. Ítach. Bhí sé Harbheith tatanbach tá siad có éasca léamh ach muim like orintanta go ran leabhar sin léite fún agus bhí orm like stad agus aráil am hain like caihí sin na stoppa sa da féú like níl sé sin cear go láir. Féislim just a rá like lei mission na leabhar sin is brála míd like manhfuil siad léite agéin duna caiimhtú iad a léh mar tá siad éadrom golóir gohfuil siad you know tá siad an tatanbach ach cealúdí éad like nuair bhí mé á léh an seo Aoife sin like Okay caihí mé iad a léhanis like tamtanú go mór leis. Go bunúsach tá si siúrta frin cálín de ranam Alswyn atá as chun é Ross Comán nó cean duna no, ninja Ross Comán. Think on the Ninjas. Ní aspaile clídí, that's all you need to know. Yeah, but as an péile you know, tá si over agus na cónaí I baile á clídí ach tá ar in like cosla gatainna as an cuaith chéint siúáile gatear seachtainna agus sin ma héil fi láthair. No, nach fi láthair ach like bhí sé sin ma héil. Tá siad arás, ní méid déanamh jobhhaach chunéad a dhéile dún ach tá siad ionach fád. Well, má she scríbh beag nach fuúta like támig tú go mór le iad léh. An grand. Ceam go mai siad an Granbury. An mé ra chus mé léh mar cinnta le ríis. Cat le mé an sin. Where the crawdad sing bhí an leabhar sin gur chiantach an tú léite géine. Lei me sé. Níl. Tá sé agam agus tá sé ar motíbeor like le fada so tom chuné has snig lua. Tá sé deasca. Agus ceapan ghfuil siad chuné a dhéanamh mar like clúir televíse nó scanan inis. Sin class. Yeah, who me sin? Yeah, agus an sin like go northortha le mé normal people ceapan like ghfuil sé léite ag chula go a dainis. Lads. Níl sibh chun mé a chreidúnt, níl fiú an chlór fecha agam. Lucy. Yeah, I know. I think it's because we shake ho hyped shin. We might actually scanner have riv bratnwer. August freshen. Le linn na dianghlasáil like being moam agus my hain like bratnwer gawkward like Kayla and just Neil McGree bratnwer la moam. So yeah no. Shouldn't I like I earn bratnwer obviously sonober in our like immersion of like national league turn into $2 so. Just ovig to hain igor on Brisha Cree. That's all I'm gonna say. Well him no skur ratning me Hannah hain mar be make ho gaffala like Twitter agus gawkward nordy sé mór. Níl is sum an plutta ach mohimmer like buzzall. Agus is leabhar an éasca é léh sin freisin like by sé leit agad lastige. Just fine co-frustrated le like characters agus ceapan gur fualum eat you know what I mean like I so sin kid fonder brat mayor go full ach brat no mayor yeah not be I mean má tá ein seans like nachtana seans nachtaí na character leat sa leabhar ach má bhratning tú braham gur eisbers ná éagsú lei an chláir telefíse like tá an leabhar eile scríb salúní leit agam freisin agus ní churn si éon táhacht ar na rudí deasa faoin na character like tá tú actually le ebrúach na rudí nachhfuil go má faoi persanseach na character seo ach sin an fágil se go másin cos tá si á scríb I malach cinál ag braithniúar scéal tríd siúla duine bháin like maihinn tú gohfuil tú a lór an scéal ach leis an oh my god an chlór telefíse don céad a riamh ceap mé gur bhain mé tiile níos mó sult as an chlór telefíse ná an leabhar agus ní tarlann sin domsa. Ar bhreathnig sibh ar aon chlór ionach Tom ag brathnú ar WandaVision faoi láthair lads agus tá sagam níl sé fecha agah an bhfuil. No níl. Tá specta ag mo dreitharcha ach ní ra mé a ní formé an chuide. So níl sé cosúla like na Avengers no mar sin go fóil tá sé ionach difriúil agus so tá trí like agránta
amach faoi láthair ar Disney Plus agus tá sé cósimú mar tá like hafid siad trí cethir é so is even lo mééis sin ar aos ceapan just tá gohfuil sé like intach simú brathnúir agus tá sé ar fád dubh agus bán don céad gá episode so tá sé ar nós like sitcom sna 15 agus tá fashion dochráte agus sé just an simú agus an granver like typical like I Love Lucy size well I Love Lucy haha ag or no Bewitched tá sé có granver ach an sinanta chomá agus is evenlum sin mar sé just có éca brathnúir bhí mó ag brathnúir like céirdatá siúl an seo like níorhiigh si ar churbe é bhí sé brathnúir am like Lucy I'm just a really agora an beid sin ach just ceap mé gra sé cóglóte ach an sin in is sé treéis fáil crackáilte agus níl an céirtar siúil se có aisteach agus tá plota ar fud na háte so tágann sé amach chuile ine agus sam tú go mór leis an géad agrán eile sin ará like sé talk jazz go bhfuil sé teachtamach like gasteach den seach an sra go homlán a chur ar fáil ag an am céine mar like caihí tú fannach agus artá sean agus bheith tanú le rudéigen na leichen de seo tá go jazz Tá sé an jazz agus an rud ná like nóir swinoín tú ar an air sin chlór bhreithníim mu ar like inis ar Netflix agus scocard tágan chuile chlór amach ag an am céine agus bíon ar an sláis binge géin a bharthú agus now is evenlum ag brathnú ar chlórháin like don ná fad you know ach yeah tá sé intach just like chatú le theories agus rudí difriúil mar sin like tá taobh de TikTok an inis faoi WandaVision agus it's just theories ar fud na háte agus tá sé co-granver so yeah is evenm sin agus freisin tá brathnú ar Junior Bake Off tá sé air channel a ceair faoi láthair ag sin cóglóte bhil hin go mór é ceapan go sé críicna inis ach tá ar like catch up so tá sé ar fáin sin bhí mi sé pe an J Bridgerton faoi láthair bhí sé go chiantach tá sé críicna go inis like Jake Maynard go homlán last year like 3 law nor again ach sin rud cinint eile Lucy like ná féchar le a hisismóirí like ná Jane Oh gals tá 5 agam okay so chunach mar ar Netflix dirt me like oh níl Gary brathnú sin and my mom was like oh okay sin grand brathnú mé ar lumhain and I was like okay grand and chunig si grabh mé taréis husnú you know like continue watching ar Netflix and she's like Lucy ceapé nach great Gary brathnú sin and I was like níidir mé sin riamh so inis níl an céard le déanamh okay so tá mé héanaach swam ionach yard aine nachhfuil like aithna acu ar mháam nó idir person like Tom ionach yard so like I know níl me Gary brathnú oh my god like no Tom air episode of 3 faoi láthair agus like Hannah Hain tá you know ruddy tre shortint and I'm like níl me Gary brathnú so I don't know céir Lord go dtí sraithe sé agus sraithe sé aráig like definitely like not generation the chain vi sé fe day I was like níl ha mu seo ceaclóir a bhúna like well Tom ingrá leis an dú canna hain stunning Candace Nadini is all in a gobhacha mé raise like wow wow hey Duke Tom Sarah Aaron Dardine much just as faux Sarah and Dardine you know Closin sé class agus cín se Tom Gary brathnúir. Nóstá agam don dianghlasáil segus níl sam an bhfuil sé like low-key ghfuil mé stressfór nó igen ach Tom just ag fécinn sé sreaithna atá feicte agam Hannah Hain a ríis so like Friends, New Girl, Brooklyn Nine-Nine like nuair sin just Gossip Girl hat nó sinlam gal eintium sin nó atá agam bí brathnúir an stuff atá feice agur hana féin you know mas scan an Disney atá ann nó sra a hatan leatnar ví túní soga nó mar déor brathnú mé ar Gossip Girl ina omlána a hús go déire ach an rud ná níl éonard contorlint nachhfuil tú tanúla sin an rud agus ceafan ghfuil sin like intratáh se faoi láthair like tá sagad céir a dúir leí ach like tá sé fós tatnabhah agus is go tatna é sin Tom gafa le Jane the Virgin Tom treéis brathnú ar faoi bhí an cláir go hálan Ionach nachhfuil Tom treéis brathnú ar faoi tríis ceapam agus sé just có granver chumá is even méid sé an nós telenovela dramatúil an drámiocht mhór i lá sin like mis ach an air just brí sé shame okay ní félan fi leart fao sin ach gachtainna le Raidió brathnú ar Jane the Virgin an sé fecha agus Alswyn
Ceapan gur thosaigh mé ach níor chuite mé é. Ní mé céh is cuilumm ag brathniúir an céad cúpla episód so bairm do lerá. Déanamh tá na character sé má go ach natá sé do raig tá sé garí crackáilte. níl sé fiúil in éoncur. No, ach sin ar nós talan novella. Hahan sé sin gomórlam. Bhí méid fécinn a cúpla stand-ups ar Netflix even for láthir freisin bhí mé there. John Mulaney tá sé ionintach Granberg agus Daniel Sloss tháinig mé an trahain níl tradó feit agam go fóil ach bhí an beirslaad sin ionintach Granberg agus Catherine Ryan Glitter Ring tá sé sin co-Granberg co-spatial. Jerhan gombeoh sé co-jacker about a stand-up like ní éan sin na hailí like ní féidirlam fiú like Joxú Sliverty Granberg ará like le a chóide like saola go bheith oscóir na céit a daoine. Just níl sagam Conas I will like an brúpa like conas bhfuil an scéal like go thomláin de glanbhar acu ach níl si ag goire faoin a good joke saying like I mean first of all comes like tá si an like na punchlines a dhéanamh bhí geart an tamar fad like 5 more meals scam sa freshen like just tá sé dochreid go si an anna dhéanamh ach gur pe go Husnón stumbling mo chuid go like Kate from Gate like ní bheoh mé an éonar dorá Alswyn ar bhraithnig tú ar éonar An stuff a bhí ó thaobh telefíse na moltaí a bhí agam ná braithniú ar an telefíse seo an aisteach is si de brud atharsú agam sa tá méid sáile le hisismóirí agus is tíocha mé héin atá agus tá mé brasásta COscóir an telefíse agus braithniúir BBC nó gobbéad ach bhí sibh se grá faoi tá WandaVision ag teachtamach go seachtaú agus sin jazz a gomrád le Bridgerton tá an sra omlan agus is fééis le braithniúir an rud ina omlána agus tá mé cruúne leis agus tá sé hart. Ceapan go sé jazz dulráscrú an gná cinál cro telefísin ar tá rud ag teachtamach go seachtaú agus I mean, bhí cúpla chlór bhí mé braithniúir le déine ar tíide cethir a bhí ionintach tá chlór acu ar tá gachlár acu ar an géidín scéalta grán héan chódeas. Níl sin fecha agam. Get on that player gal an jazz mar chlór agus raining siad leanún agsúil gach seachtain. Arnta bín siad dragóideach ach tá siad go jazz. So is chlár an jazz sin agus chlár eile nach finé agus bíon ábhar agsúil áf le acu gach eagrán so gach céidín cégur sra é bíon ábhar agsúil acu gach seachtain agus bhí ceann trom golóir acu an seachtain ach is féidir leis braithniúir an player agus fiú an sra le an bblionn caite tá cíach an freisin agus tá siad an spéisiú so is chlár fásnééis atá. So bíon cinna an molla bhí agam gur stuff teile mar tá Bridgerton feicear agam tá an Queen's Gambit feic agam just bhrach mé go raibh gachród feic agam mar Netflix cé nachhfuil an éair ach tá mín tá an méid sin rana an fi láthair agus mollam tíide cethir is nerd mé. Woohoo chup tíide cethir. Aimtíam is brala ag braithniúir an telefís braithníam ar le chuile ihe le móm orintanta bíonn se jazz gan t cinenne a dhéanamh le céard le braithniúir chomá like bíonn se Jackar do marinos like agus móm like ru an a ranú so just é chur or like say yes to the dress or like in her siúl agus just braithniúir Yes, you sé ar siúl rih tháinig mé Susan siúl chun leir libse. Yes, even say as stress co-Granberg. Nor bhí mé níos óga bhí mé gurí bheith limo designer ag gcóir. Well, ceapan bhí gach céine actually. Beag nach gach páiste seach mlína díis bhíidir ag tarint gúní like oh yeah is me sipnína tourné no Lucy is Lucy na Gandry shoe okay Fuoi láthair freisin Tom gafa le Duolingo arís nach sin crackáilte. Sa darna bblin san óscoil rinne mé module roundach sa Spanish agus hatan sé go mórlumm bhig mé gur cháil mé like forhórda a go thuir le linn blina céime agus bharrtaigh mé eagrán maríis agus tá sé cosbrial ach freisin tá ulcamháin fós cóscán rúil bíam intimidated why like Curtis shoe like take him okay Neil him air streak needs mo just ligdom mushki like an go no me doan aggressive agus needy
Tá mé dhéanamh Oh, í. yeah, for me cúntas íocha ar fá like caiiciise sé an asca so sin jazz chuma is féidlum rudí éagsúla dhéanamh nar féad leat ar gnáúntas na seach ar fa caiiciise an níl me gé Australian go. That's where I draw the line. Tá nóhin á. I mí má glóir. Yeah, Kate fin Gate. Sin rud ionach gur féidir le daoine dhéanamh ná teanga elam. No fiú tá dúlanga cosúla cléthe. So má raigna si ceanháin agus má dhéon tú orháin le na seachtain é, má cúpla focail nu agus i go deire. Sin an rud agus tá sé spríúil agus mohíim me héin ar aon like ceapan go sé Jackar nuair nachhfuil rud ar le déanamh agad chuile lá like is málam schedule beag a bheith aga marénos so is málam a bheith an dullar me hiúlaid chuile lá fiú mátá sé chubáí hata ar you know agus é sinnéanamh agus sin beag ganín dúlingo and then dun lá fád is félam just som scíig an agus éonard gur hatan le dhéanamh ach bíonn sé jazz plán aigen a bheith agus ceapan go dom héin ar aonas dum ma intin hain Cairn sé go mórlam ruigen ar le bheith a dhéanamh gom chuile lá. Bear an professional tá agat go ar leid mohíonn tú ag dearan le go dhearna tú ruigen fiú like beidir just go glánta a heomar nó go chuúga túach ar siúlad ach chun like an Bosca tickle an sin like tá sé déint agus sin an rud like dé took daim an lei a bheith ruigen có like beag le de heomar a glána nó labba a dhéanamh like ní caiisi sé bheith éonard like mór támud ag maireachtáil le linn pandéma faoi láthair you know ní caiimid a bheith ag déanamh an chuig ré agus sin ar fad chunig mé sin á thosnú a ríis le déine an No, Neil sé twirly. No, absolutely not. No. Thank you. Next. Féidir like Hain-K, Féidir. Hain-K. They just own Pollogy and Cushnog Thrashery still. Oh, it's Malam Colleen and Larry. Ruidir cinint eile atá mé gafa le frí láthair nó cadatáid Carla daoine choúla go mór an bhríontá grá idir Joshua Bennett, Olivia Rodrigo agus Sabrina Carpenter. Like tá sam go mé Roshan gona bheith stáide leis an crack seo. So tháinig á an Olivia amach faoi an ceadúnas táíochta agus deirtar go raibh sé scríbhta faoi Joshua Bennett. Ach an sin tháinig Joshua amach le á an random lies agus bí an tarn go má like níl sé ar level Olivia ach like bí or an Olivia like go chinta chuai agus an sin tháinig Sabrina amach le á an skin a bhfuil sé sin cluistá go fóil. Níl sé cluis agam ach Tom Trace cúpla dus na lyricí a eáil ar lína. Yeah, tá sé lofa like oh no agus is málam cúpla dá Hairán so sin cóbrona. Yeah, Tá cúpla á an iontaá eici ach like an is an mit scrúisi an cean sure go hapa mar bhí an like I don't know bhí si free brew chun like a fragger horse very like girl níl fragger ag tastal. is even just an gossip fring gaffered like níor hahan antá an sin bhí si like níl tú dul faoin mar crackan agus a eis an air mar crackan I'm like sin really love an han an héit. An féidir am ceist a chur cé híd na daoine seo. Okay. So break it down Aoife. Bhí Olivia agus Joshua High School Musical the musical the series agus sin é Disney Plus. Tá sé go má ach just tá fullna allhar sa plotha don chlór sin like ní chun dul isteach an inis ní le an tam an tainnerd ná tá an chlór tafada mar an office co-grander. Yeah, tá sé an Granver an áhasach agus tá sé lá le ceol ón High School Musical agus like ceol nua. So tá sé go má ón taobh sin. So bhí an Burke sin bhí na páirtna Gabriella agus Troy acu sa chlór. Agus deirtar go raibh siad ag irí dul amach nó bhí siad ag chlórú nó bhí siad ag tafid an chlór televíse sin. Ach bhí Olivia chuig bhín déagdí sé bhín Jake Bader agus bhí Joshua 8 bliana JD. So bhí eisian Roshan chun siúlamach léhí. Agus deirtar go bhfuil Joshua ag siúlamach le Sabrina inis ach bhún Joshua Olivia chunas an chóir a chomant agus sin in fá gur bhfuil an orange scríbta fuhí. Cú mé híos like an rabbit hole seach le. So an bhfuil tá Olivia agus Josh agus Sabrina bhfuil an troir acu i High School Musical. No, Sabrina ar an chlór.
Níl Sabrina. Tá sí sa sconán nua Move It an sin tanam se Jordan Fisher. Chonaic mé sin. Yeah, an príomh Colleen. Yeah, Le Jordan Fisher. Yes. Yeah. Gone on impression. Yeah, sin is se. So bhí am goratan mé. Okay, yes. Okay, déine sin cíal. So is an raibh ise ag donach le Josh. Yeah, well, Kirsty TikTok Joshua? triple Iahona. August Austin, we got them like Lava girl and shark boy. We got them like, oh, touch the sheoladh, touch the sheoladh. Og Neil Shay like screams that name not go roushies, no go will she's, no go my she's few. Eish dullamak like sit down rail. Now Tom non Keensha go yarna na hashstory shot and shot Sus on this come on made chin like cloud promo. August yeah. Agus mai dine ag feic an tríis High School Musical the series agus éis le leis na horn an agus gahar ach fós, scale. Bhí gachard planálta có math acu ní éach sé a bheith random gur just tháinig driver's license amach agus an sin lies, agus an sin skin ach fós mohíonn sé có fear. Sin an rud mohíim marhíim gur bhris mé sús. Tá mé gur é a credit. Yeah, mohíim mar gur bhris mé sús le Joshua Mahoney. Agus á an iontaché chun tomáins like is even o mé. Yeah, Jerhanné. Agus sé actually co-brownach ag éisteach leis go fearú nor Asian tú leis na lyricí is like oh Colleen ag ganning am céine like tá sí seachú na deag díis like baití tá, like baití tá gal. Tá an air sin TikToks on le like fragra done eagrán má higann sibh mé so like own perspective to Joshua agus sé ansimil Tá daoine go croch like nach will agus lads tá sin an rud tá sí seacht mlíana deag díis Tá Sabrina Carpenter ní mlíon deag díis like chus na daoine seo có óg like se actually scanrú Curtá siú linn like well tá Podchraoladh agan sin goir drop an dreamer yeah Ba ar sráte a fééis a hé agin goúa. Gaelgals, the series, the musical. Witness is the Greg Aaron Bot leis an dancer ag ahéanamh Mamma Mia trí gaelga teaching her hit us up teagmháil táidir sin dhéanamh an tain ceis atá agam faoin Olivia Josh an trítárá sin an bhfuil siad ar fád ar an lipéid ceol céine cos mátá credit an conspiracy. Mátá siad ar an lipéid ceol céine credum gur nearan si gur thuir siad plán le céile le ceol le chu amach agus du áis bhí gachtain na sátéis leis an ceol like mollam iad fiú más plán atá ann mollam iad á sin dhéanamh cos that was good publicity. Ancliste. So tá Olivia le Geffen Records, tá Joshua Bassett, whatever. Oh no, Warner Records, lads. Yeah, and then Sabrina. Let's see, Sabrina. No, fá difriúil. Spatial. Okay, craide me. The plot thickens. Yeah, I watch a fish on Joshua. Actually. I'm gonna say like san hospital. Huh? No. Oh no. An fish on Kjol. Go leisceil an lágur tháinig an Joshua amach bhí air dul chuig an ospedal ar fachu sé an nelas a ggéine céin fá ach bhí like ruigen mí cheart leis agus bhí ar órád bheith aige like daríra órád daríra yeah ach nelas gan cad bhí cear leis just like pín at a bhí aige ar fatámal in it like pín in a creek féidir Barisha Cree pín in Barisha Cree lads ní féidir nábalta no we may just do an grab sé an cosú like to steal Harry Styles aige sna fish on agus Harry ag hosúach thréis One Direction like tá an grúig catach aige tá like no oversized shirts aige tá I know this Cat McGraw sé dul haag an vibe sin no ní le Harry Styles one I will die on that hill an wat Jarnach a bhí mé chun fléin á gohfuil me saoil omlan 3 TikTok inis like níl mé ag dhéanamh TikToks ach ceapan gohfuil sé like an áitina bhfuil meid fáil man nuacht ar fad mar gasap ar fad Tá bugan í borthart an lá bhfuil méid ar asta chumar ferne agus bín múntarí eile gorá like oh Aoife like cad ar tú don dianghlasáil like oh well thunig mé seo ar TikTok agus tana mé seo ar TikTok agus ag bhí like ceir TikTok Ní rah mé air TikTok dearan le ceir a bhíonús nóid mar sin. Wow. I know. Tá fatí sem do ará air cos
níag bhí mé riamh ba mé cosú láta. Tá sé actually So- ú fása like bíon dearhan látam a screen time ma own dearhan go sé ar TikTok. Like níl an fiú ag mága like sé ú fásach. Ach tá sé có granver. Sin an rud. Like má féidir aonlos, like dus tám ag goir fum hain an tám ar fád like. Like tá an fear FBI a mí ag brathnú arm no whatever like tá is aige céir a hatnílumm caihí mé rá like Tá sé déanamh an postma. bíon me FYP dochreise tá sé dtír céir mí ag tasam ar an lá. Tá ar an chlór dhéanamh faoi TikTok. Is féile Tá chlór ar. omláí dhéanamh ar na TikToks is fearlan agus iad dhéanamh chuir ceapan sib. Le linn an chéad dianghlasáil bhí mé ag déanamh TikToks me hain like fear TikToks ní dear. Yes, it's cool am sin. Yeah, so ní dear, you know, like mus smidjin or like in a dhéanamh bhí mé ag déanamh vlogs like it's really agus hatan sig mórlam bhí sé cósbriúil. Ba bhrálam hosnú a ríis ach ceapan Begordid, like bhí sé díntaach. Gurmá. Tá like tripod nar ag ag tastalm cos just níl an ainas agam like dailá le ma own a crucha a gheart. Oh, sé crackáilte ach yeah, ba bhrálam a hosnú a ríis cos bhí sé an spríú. Ba chuirdaon cean nagaelgals of vlogs. Sin smoinmh like cúntas TikTok. Alswyn, céintach nodanna a bhí agat an dianghlasáil. So tá cúpla smoinmh agam dulchéoine mar bhí merání slúthe bhí bhfuil táime se cin like extracult leis an countse. Níl sé có jazz céine tá megrá le daoine gur bhra me gur cin novelty a bhí an like mí an bhórte go dtí cinál mí bealtainna siáte agus sanis tá mé Kate Brainde. So tá aon just rudí dhéanamh le marktáil tríd. So ceantan ag chéad multitá agam ná nábí ag smoinmh chun tosaí nó aonrod faoin tauci mar nílas san chuí géine eile. Seachas an Greg. Seachas an Greg. Seachas rudí dearfacha ach tá sam go chun sé breúm hain má tá méid smoinmh caihan bhí mé a vaccín an bhí mé an vaccín im líana agus just mé am hen caiith mé stoppa a bheith smoinmh faoin tauci nuair nachhfuil aim smacht aga mar. So na tain rudí bhí me smoinmh faoi ná okay, tá an chlár telefíe seo ar siúl an Jack de Hogan agus sin an méid le tá méid smoinmh seachtain chun tosaigh. No má tá zoom again nó má tá ag tafid sin an méid níl méid swinna faoin saora nó an chuid eile an bblion tá méid ag díú ar an cúpla seachna le tá ag teacht agus sin an slíos fear chun de héile chahabh le chun arna rá. An rud is fearla dhéanamh. Yeah, go generalráilte. Smína bheile tá agam ná Beiidir cúpla cinál dúláán na hortid hé? Má tá daine ann, I mean yeah, maybe not that. Well, má tá aon na géirí sin dhéanamh mollamú. I'd like tá like Aoife tá tú héin agus Rachel anhá ó hebh an achleocht bhí láthair níl meise agus is cum selumm faoi. Yeah, hus ag eerie piece of big dhéanamh ach like beagnach gachláin is just so chuí mé amach ag siúl inúm. Ní sin like tá sé go má ach is cuma tá tú fáil ar or sin an rud is strábhachtí. Yeah. Is achleocht it's not too far. Siúlóid. The steps is struck, you know. Yeah, sin fear. By abs a good like well tá abs a good tána hain actually cur tá rágam. Yeah. Bhí mé géirí a bheith ag breanú cosú le Dua Lipa agus mé ag breanú ar Dua Lipa an teachtaireacht siáte agus ní hála sé agus some folks creepers to free, so we're just going to move on. Yeah. I tú ar an státe le Dua Lipa lá ag an nabí bor. So like Beiidir dúláán na horta é nó bí leis go mátá gurí like tá is féidir le aon an dáró a dhéanamh ach le déine hos mé cinál just ag déanamh bacáil le gacht ar seachtainna ach go buint trí las rudí nach ra déintach an rih like arán a dhéanamh sin rud nachhearna mé rih seo agus rinne mé mes dhéanamh an foca seo macarons nó macaroons ón rank. Oh, go hálan, yeah. Macaroons na cín ildáte agus tá siad an cinál Jackar le déanamh mar tugann siad anna chudáma. So bhuiid mé trí las agus dimméid so bhí siad sto. Céim da a bhí ar An jarg. Seachas curcra. I know, but ní ra bhéin da bí curcra agam so bhí just still le ban jarg. A chun céid ar eile. Ó agus croissants rinne mé sin. Croissants. Agus thug sin an. I dropped my croissant. On Ratníon si ar like fáin ar YouTube brief Ratníon ar who a bhád an America.
Ernta, like, is true because ní raibh mé bhain, so I know, like, tá is agam nor tá daoine of tagart vine, but I don't know the vine itself. Ach tá is agam gurbás vine, you know, like, nerd situation, I was like, that is a vine, Kate van Gage. Ach ní lis an Kate vine. A vine, agus me, like, I don't know, like, Caribbean jag dish or second. Braham coma go will riint dini fós ag riint stuff atá an úsáideach Instagram. It's equivalent to Dian-YAS-áil bhí gachtainna ag déanamh like na srehanna bio bhí Joe Wicks ag déanamh an Curpadachus le pastí like bhí gachtainna. Even Joe Wicks. Níor bhreaithna mé a riamh ba tá sam hé mar Tá a scéalta có granver Tá burt fáiste ag agus tá siad just gas like bhfuiln go mór braithniúir Tá sé an granver. Huge. Níl an riamh trééis aon dá aclaíochta a dhéanamh agus níl an riamh chun é dhéanamh ach go fecin a chud bí a jazz so mai féidir bun mé tríú lá sin láigen. So, I mean, cosúla sin tá an méid sin daoine fós ag riint stuff atá an taitnamhach nó nua so cúpla mula atá gom de like Instagram lives ná Louise Cooney. So bhí cúpla cín ag so like déanann si club leabhar freisin so mátá aon duna gurí bheith buintach de club leabhar tá ceann eici agus bhí ceann eici le fear de ranam ó magís faoi le cursaí airgid agus conas like ar a horta airgid féin agus a bheith cliste le airgid an leadránach mátá tú óg géiste le seo ach don seanban seo bhí sé an fé seo agus so yeah, Louise Cooney, Marion Keys an scríb nóir an Tudor tá riint scéalt agus orscéalt a scríbte eici agus tá si ag déanamh srafuí láthair gach luúin ag seacht ceapam tá si ag déanamh Instagram live ag play faoi conas de orscéal féin a scríb. Wow. So tá si ag raibhnú topic agsúil gach seachtain so an céid ceann was like conas túsacur leis agus an sin gach lád an seachtain sin churn si rud amach ar Twitter agus Instagram ag rá seo do dúchlan don lei inniu agus caiifi tú like cúcéid fog le scríb ar seo agus just déine scríbe agus tá si co-granver oh my god an bhain sin like tá si just a gra. Do you know what? I don't have a clue. So, like, just do it, girls. Just do it. Like, tá si mar sin. Do you know, tá si gra, look, níl an sano le sagam, ach, má tá tú gurí scríb rud aigen, tá si an tanúach. Run ceart aici. Yeah. You know, is féile an aon or the aon. Má tá si gurí aon déine. Amen. Tá si anha. So, Marion Keys agus during Garraí freisin, tá si ag déanamh. Even lum during. Yeah, tá tú an flipping class, like. So tá céir bhí siúla le déine, I think gnéarna si counts muide a bhíar siúla sa Dian-YAS-áil freisin. Rinne si ceanna Donald Stíhan agus rinne siad cócroch lena chéile agus tá si chun bácáil dhéanamh agus cúpla rud éagsúil. So agus tá daoine ag sábháil na sreochna beo freisin so ní caiiftú bheith ar fáil nuair tá siad sin ag déanamh an Instagram live is féidir le dul ar an lenach agus é am siú. So sin agus gabhar beag eile má tá aon duine really extracult agus tá siad beidir just gurí kind of like beagáíon takeíoach sa bhreis nó má tá siú really extracult bhfuilín gléicchur ar iwwer phone nó like leir le duine profisiúnta ach rud ag ceirigh lumsa ná app dar bhanam wobot agus bhil ceird mé agus tá sé anhá so tá sé cosú le má churn tú takes chuig count in a línta phone sin so seachas like gléicchur ar duine gan le leirlo is app batá ann so tá tú ar leir le wobot an tanmhdar Bhí rud mar sin timp mé on like Cairo. Yeah, just you know má dearann tú leis like tá mé ag mothú brnach inniu kind of iron tú tríd sin agus rounding siad rud aigen le like lipéidí mar hamplas so má dearann siad má tá tú a chur lipéid ar hain gohfuil diamín tú furfa an tamar fad céin fá gnéine tú sin an rud má é like an rud ceirech é nó an bhfuil tú actually chur til a breúir hain so mollam go mór an app sin agus is féidir ag sé fiocha suas nar atá tú a géir. Má sé sé an asca. Á sé ar náisce. Sin clás. Yeah. Sin go héintach. So anhá agus an rudéirnach ná más féidir now
Tásam like sa cé dianghlasáil daoine rá am le cuasas a bhreise dhéanamh agus bhí dín like absolutely not like tá mé just gurí bheith bio ach I má tá gurí cuasa ihe dhéanamh is an bha lené dhéanamh agus gohair má tá gurí ranghil go dhéanamh tá ghil cultúr bhí mar ag leir fao seo ar na scéilte Instagram freisin tá nachmór gachtain a dhéanamh chun rang ghil cultúr dhéanamh an terma seo so tá gachtainna ag fém faoi láthair agus I think mai sé an spéisiúil agus an ceirech go mai kind of gachtain ag fém lena chéile agus ag freistal le rangan lena chéile in our grúpa I think go mai sin really cute. Tá méid sin level acu freisin so tá tú an dolasteach agus dúrasteach ar level atá runúnach ditse agus ceapan go sin go chéantach. Kate fan Gage agus is féidir le scrúta bí a dhéanamh ar an tíh agus dearfa sé leat céin level ar an dis manhfuil tú cínse mar ceapan go sin an kind of an ceiste mó a bhíon ag daoine le céin rang atá arúnach domsa ach rinne mis iad an saoir sacáte agus bhí siad an jazz mar cena just cosmé le daoine nua tá siad ar fáidir lína ar nóí ach bhí sé jazz go raibh kind of rud aigen sa bhreis siúil agam is seachas mo chósaí oibre mar just bhrach mé ús obair and then fuac so má tá cinál spruch agus like spruch ar bé just ranig rud amháin agus caróise sin leis agus goúa go ba an like an tarach agus an saoire agus ba na leighinte ní scile agus ba sé níos éisce dul amach le achleach déanamh nó ar hiúlóid nó ba sin an daine eáil a ríis. So chuinnig an mission plaids ba mu show. Amen gal. Agus Lucy so céard iad na nodanna atá agat a gine. Ceapam ceantas nuirí atá ceirú lomsa arénas ná mo chuid chuthachuchas úsáid le linn na dianghlasáil seo mar hampla tám ag déanamh mo chuid smidú arís agus má tá aithna agah ormsa tá agah gur íomlumm smidú dhéanamh is sprálam dachan na geala úsáid agus rudí glam agus spríúil agus neart glitter úsáid bíam im a prime ag an picnic electric na vibe in a sin. Tá green graph agam dit ó EP an Déanamh whatever that was oh god Game blion nadir Gavíle san nídeag sin crackáilte Lofa Tá green graph agam de Lucy ag an EP Déanamh agus tá sé an grandar agus like nadir mu sin eágals but it's má palish smidge agus tá aig Lucy sa scahan and I just love it. It's brala sin palish Kaylee mua é sin oh my god Urban Bible gafa. Is evilum go achan tú an palette own like green graph biog sin oh gal mis gafa le a chuid smidú like ní higann sin. Ceapú éon or go learn tú faoin smidge smínium ar an green graph sin agus ceapan go go cute agus gambar. Is bralam an picture sin by earning sin a chur an Instagram nuair le ag fógrú an Podchraoladh seo. Ach so bhfuilhin gomór fiú mátá peann agus pop ar ar aigen agah like tuigem nach datníon taringt nó smidú nó éonirt mar sin do gachéine ach ceapan go rud aigen chu hook an do gachéine fiú más má le a bheith a mu sa chóirdín beidir le plandí nó ag cnutáil rud aigen mar sin ceapan go sé just gan a bheith ar like an riamh nó ón ar aigen mar sin a dhéanamh agus ceapan go sé tábhairtú ach go chuir just na súla agus intin tá sagam hain le déine tá mahúla éis fáil có lufa agus pínver ón technoliacht so for mé speclí lionsa gurma good agus tá si ceir gomórlam bhilhin gomór rud gan dhéanamh gan a bheith like buint úsáid as an technoliacht ceapan go sin ionach trabalteach faoi láthair ach gotha agus ach seach is sin mar dúirt mé níos lua is even Duolingo tá fós scanartha ón Olbachán ag scéal eile é sin agus ag brathnú ar chlór telefíse lerínig mé an stra Harry Potter le Janie na leabhar ar fád thosig mé lei mé iad agus mé a dhégóir ach thosig mé á léimh le Janie iad i mí deir fuair sílam agus chrínig mé i mianar iad agus tá si duchráte níl éon rud níos fearr freisin tá leabhar eile á léimh a gom faoi láthair Children of
vengeance agus virtue sílam is an dara leabhar is sra the children of blood and bone sé dochrete bhil hin go mór iad a léh. Tá sé ar fád faoi dríocht difriúla agus so yeah, sin ma flan tá chun neart léthireachta, neart Duolingo agus neart siúlóid a dhéanamh agus sin agus ham ag buzáil faoi. So ga seachtain déanamh shoutout na seachtainna agus tá ag chuirt shoutout an seachtain seo do Gael culture. Tá reinintá déna Gaelgals ag déanamh na rangana Gael culture ag gceanúpla seachtainna agus táid ag cnú go mór le iad a hosnú mar lu mar hanan hain is rangana ionintach iad agus mulfan go háir na spéire iad a dhéanamh freisin. So le shoutout na seachtainna eáil agus neart ruí eile is féidir léh muid a leanúnt ar na manthisialta agsúla ar Instagram, tá muid ar fáil ar Gael_gals agus ar Twitter mar an ggéine, ar Facebook is féidir leis muid all ar Gaelgals agus má tá tú riamh i ggéirí rifost a cheoladh chuin is féidir leis sinna chur chuig nagaelgals@gmail.com. Gur míle mága bhas éiste linn aniu, bfuin mud an tatna bhas a bheith ag leabhar lena chéile agus ar gcuid nodanna a roiint do chéile agus libhse agus tásúlagan gur bhain sib tatna bhas. Den cínse bhar cuid nodanna a cheoladh dúine chomá mar bíonn siad a gcónaí ag tastáil sílam rudí nua le déanamh agus leróí mud libh ag gan caiiciise. Slán go fáil. Slán! Slán! Slán!